Torret eo ar walenn aour. Torret eo ar walenn. Ur chadenn vurzhudus a ere en amzer a-vremañ, diouzh pellder en amzer dremenet. Yann Sohier, Maodez Glanndour, Naig Rozmor, Anjela Duval, Per-Jakez Elias, Yann-Ber Kalloc'h ha meur a varzh all c'hoazh a zo enoret e albom diwezhañ Yann-Fañch Kemener, Roudennoù. Roudennoù peogwir dermat 'ba roudenn on on bennaket. Hag en omp va ganin deus deus roudenn deus an dud, deus an traoù, deus an dud zo bet a-raok. An dour a deu ma daoulagad. Soñjan i da c'hoar ma zad. Ouzhpenn ar bloaz zo eo klañv Yann-Fañch Kemener. Filmet hon oa anezhañ en-dro da miz Even diwezhañ pa oa oc'h enrollañ an div bladenn-mañ. Ambrouget eo bet ar c'haner gant Barzhed Breizh a-hed e vuhez ha rentet en deus enor da veur a hini anezho en e abadennoù dija. Barzhoniaousenn zo bern traoù da lâret dimwezh. Un den un den da viskoazh n'omp n'omp c'houlenno, n'omp soñjo war war e war e war petere, war e amzer. Petere, petra 'neus tor, petra 'neus graet. Kanaouennoù da zañsal zo en e albom. Barzhoniezh ivez, deuet betek ennomp a veg da veg, kizelleg ha muzelloù peizanted, muzelloù hon tadoù-kozh. Pemp bloaz ha 40 zo e kan Yann-Fañch Kemener war al leurennoù. Er film Ennervez war ar c'haner, anvet Yann-Fañch Kemener tremen en ur ganañ, a c'hell ur gwelet war France 3 Breizh da sal an nav a viz Meurzh da unnek eur nemet-kard. Mer ar roud, ouzhpenn 30 pladenn, en deus lezet Yann-Fañch Kemener betek hiziv, deomp da 'n em sevel ganto ivez.